Zu Kiele gouf vill un de Spillplaze geschafft. D'Spillplazen am Brill, op der Buerg an am Dierfche sinn erneiert ginn. Op der Spillplaz am Brill ass e komplett neit Klettegerüst opgeriicht ginn. Mir ware mat der Kamera dobäi fir de ganzen Aarbechtsprozess ze verfolgen an dobäi fält engem op, dass een op ganz vill Saache bei de Spillplaze muss oppassen. Dëst hëlt natierlech och ëmmer vill Zäit mat sech, mee wann ee sech d'Resultat ukuckt, dann ass d'Freed herno ëmsou méi grouss. D'Spillplaz op der Buerg huet sech no den Aarbechten endlech an eng richteg flott Buerg verwandelt. Bei der Spillplaz um Dierfchen ass d'Thema Landwirtschaft erausgesicht ginn. Hei kënnen d'Kanner spillen, wéi op engem Bauerenhaff, mat engem flotten Hingerjuck an engem flotte Mähdrescher. Nodeems d'Ëmbauaarbechte fäerdeg waren, ass den Hackschnitzel op der Plaz verdeelt ginn. Mir wënsche vill Spaass beim Spillen! Mir sinn haut op der Spillplaz an der Gemeng Kielen an all eis Spillplaze mussen natierlech regelméisseg kontrolléiert ginn. An dofir hu mer elo hei Luxcontrol, déi eis eng Erklärung ginn, wéi dat Ganzt funktionéiert. Ma et ass ganz einfach, Mir baséieren eis gell op d'Fonction publique, wat am Reglement drasteet, an op d'Normen, d'europäesch Normen, d'EN 1176 an d'1177. An do maache mir d'Kontrollen iwwer d'Spillplazen. Dat heescht, mir hunn e Gabarit de contrôle. déi mer benotzen, gell, fir alles wat Kappfangstellen sinn z'eliminéieren, Fangerfangstellen, Kleederfangstellen, alles dat wat e Kand an der Gefor net, gell, gesäit. An dat sinn am Fong déi Kontrollen, déi mir hei zu Lëtzebuerg duerchféieren, wou mer och de Label Sécher Spillplaz hunn. Dat heescht, all Spillplaz, wou Der hei an der Gemeng gesitt, hunn de Label Sécher Spillplaz an heescht dann och dee Moment, gell, dass déi Spillplaz konform ass laut der europäescher Norm an laut der Gesetzer. Voilà, dat heescht, gell, mir hunn zum Beispill Kappfangstellen, déi gemooss ginn, dat ass e Gabarit de contrôle vun 23 Zentimeter. Dat heescht, op Spillplazen däerfe keng Ëffnunge sinn tëschent 8,9 an 23 Zentimeter. Firwat? Well wann e Kand, gell, duerchrutscht, ka kéint et mam Kapp hänke bleiwen. An déi Moossen, déi ginn ab 6 Zentimeter Fallhéicht réischt gemooss. An dat eben einfach fir ze evitéieren, dass de Kanner eppes ka geschéien. Dann hu mer och Kleederfangstellen, wou mer typescherweis bei de Rutschbanen hunn. Dat heescht, dat ass e forcéiert Mouvement, wou mer do hunn. An do gëtt da kontrolléiert, ob do keng Kleederfangstellen dra sinn. Dat heescht, dat ass och e Gabarit de contrôle, deen 2,5 Zentimeter huet. An voilà, dee benotze mer dann och op de Rutschbanen. An da ginn et nach Fangerfangstellen, dat sinn Moossen tëschent 8 Millimeter an 2,5 Zentimeter, déi net erlaabt sinn ab enger Fallhéicht vun engem Meter. An dann hu mer natierlech och bei de Spillplazen eise Fallraum, wou mer ausrechnen, dat ass dann ëmmer 2/3 plus 50 Zentimeter vun der Fallhéicht. Dee gëtt da gemooss, gell, an voilà, da gëtt och kontrolléiert, gell, ob dat och alles respektéiert gëtt. Och wat de Fallschutz ass, de Fallschutz hei zu Lëtzebuerg ass ab ee Meter brauch een eppes aneschters wéi Wiss oder Buedem. Dat heescht do kënnt der Kisel huelen, kënnt Hackschnëtzel huelen, Rindenmulch, gell, den Sol coulé, den Rasenschutzgitter. Dat sinn all déi Saachen, wou een op de Spillplaze ka benotzen an déi dann och vun eis kontrolléiert ginn, dass d'Chronometrie vun deene verschiddene Saachen dann och korrekt a konform sinn. Ufank Juni huet d'Maison Relais op hire flotte Familljennomëtten invitéiert. De Programm heifir haten d'Kanner selwer zesummegestallt. Encadréiert goufe si dobäi vun eisem Personal aus der Maison Relais. De Rallye an d'Theaterstéck huet Grouss a Kleng vill Freed gemeet. Mir kucken zréck op e super Nomëtteg a flotter Ambiance. Et gouf mol eng Kéier eng Giraff Cookie-Doo an déi huet an Afrika gewunnt. An an Afrika ginn et immens flott Beem an duerch de Wand beweegen sech déi Blieder, Kroun. A wéi der gesitt, huet d'Giraff Cookie-Doo en décke Bauch. Si ass nämlech schwanger, si kritt Puppelcher. An doduerch huet se natierlech och immens vill Honger. Da geet se mol bei deen ee Bam, bei deen anere Bam frupsen, bei deen drëtten an iergendwann bleift se bei engem Bam stoen, well se huet keng Loscht méi sech ze beweegen. A si ësst, a si ësst, a si ësst. An op eemol kritt se net mat, dass eng faarweg Spann am Bam sutz. An déi huet se du matgeprupst. Duerno war de Bauch dunn och voll a se huet misse raschten. E puer Deeg drop war et dunn esouwäit, 5 Giraffekanner waren op der Welt. Mee eng vun deene 5 huet aneschters ausgesi wéi déi aner. Se war ganz faarweg an huet geblénkt ewéi e Reebou. An doduerch, well se sou anescht ausgesinn huet, hunn déi aner se net matspille gelooss an de Geck gemat. Doduerch ass natierlech déi faarweg Kannergiraff immens traureg ginn. Enges Daags Koum dunn e Mann an Afrika Vakanz man. E war nach ni an Afrika an doduerch huet en natierlech och ganz vill Fotoe wollte maachen. Op eemol blénkt eppes aus engem Eck. Hie geet kucken an e gesäit déi faarweg Kannergiraff. No enger gewësser Zäit mécht se sech da rëm op den Heemwee an den Hotel, méi glécklech an zefridden. Hm, déi aner Kannergiraffen, déi hunn dunn nogeduecht. War dat sou richteg, wat mir gemat hunn? Si sinn dunn bei déi faarweg Kannergiraff gaang an hu sech entschëllegt. Well et ass guer net schlëmm, wann een aneschters ausgesäit, egal ob faarweg oder net faarweg. Si hunn dunn ugefaang zesummen ze spillen an op eemol ass der faarweger Kannergiraff eppes opgefall. Ech si wéi meng Famill, just bësse méi faarweg. Bon, als Presidentin vun der Familljen a Chancëgläichheetskommissioun hu mer dëst Joer fir d'alleréischt e Familljerallye organiséiert, wou iwwer 200 Leit aus der Gemeng Kielen ugemellt sinn, wat e rise Succès huet. Mir hoffen, dass d'Wieder hält, dass et wierklech e flotte Familljendag gëtt. Mir hunn e Wee, wou d'Leit op eng Beschreiwung hi mussen erausfannen. Dann hu mer verschidde Spiller, wou déi Erwuessener maachen an natierlech och d'Kanner, well déi leien eis ganz besonnesch um Häerz. Duerno maachen mer dann déi verschidde Spiller mat de Kanner an ech hoffen, dass et e flotten Nomëtte gëtt. Et wor eng grouss Freed fir d'Kanner an déi Grouss an der Natur op Entdeckungstour ze goen, Rätselen ze léisen an einfach nëmme Spaass ze hunn. Déi Erwuesse schmaachen hei verschidden Zoossen a fir d'Kanner hu mer och verschidde méi séiss Saachen, wat d'Kanner awer gären hunn, wou se just sollen den Ënnerscheed mat zougebonnenen Aen mierken, wat se schmaachen. Zum Ofschloss gouf et fir jiddereen eng Spaghetti. Op Elme geet et nach ëmmer gutt virun. Déi éischt Haiser fänken un, ëmmer méi Fong unzehuelen. Am Festsall zu Ollem gëtt als nächst d'Gebai vum Entrepreneur zougemaach. An deenen nächste Woche fänken dann déi technesch Entreprisen, wéi Elektriker, Sanitär etc. Un. Bei der Maison Musicale zu Kiele si se bal fäerdeg mam Kanal. Ab September kënnt da d'Holzkonstruktioun. D'Gebailechkeete vum Regiebetrib wäert et deemnächst an dëser Form net méi ginn. Si ginn ofgerappt an e komplett neie Komplex gëtt opgeriicht. Wärend dëser Zäit ass de Regiebetrib an enger Niewestrooss vis-à-vis vum Brunata ze fannen. Den 20 Juni war Coupe scolaire zu Kielen. Hei e puer Explikatiounen dozou vum Guy Breden, President vun der Schoulkommissioun. Jo, hei si mer op der Coupe scolaire 2019 vum Cycle 4 I, déi hire Führerschäi maachen. Dëst Joer sinn et 39 Kanner, déi matfueren an am Hannergrond gesäit ee schonn, wéi sech virbereet gëtt. D'Kanner kréien en sou e Gilet mat Nummeren drop an d'Eltere gi verdeelt op déi eenzel Ecken, fir dann Bewäertung ze ginn. An den éischte kritt dann, geet dann op d'Coupe scolaire an der Stad. A mär hoffen, datt näischt geschitt, datt d'Wieder hält jo haut, Gott sei Dank, an et gëtt bestëmmt e schéint Event. Sënn vun dëser Coupe scolaire ass et, d'Kanner op Geforen am Verkéier opmierksam ze man. Verschidde Situatioune wéi beim Zebrasträife stoen ze bleiwen, fir e Foussgänger iwwer d'Strooss goen ze loossen, ass ganz gäre mol vergiess ginn. D'Jury huet si dunn och direkt op dee Feeler higewisen. De Schäfferot huet den 21 Juni de 6.000. Awunner, d'Famill Bellion Dondelinger, an der Gemeng Kiele begréisst. Als klenge Kaddo fir de 6.000. Awunner krut d'Famill eng flott Corbeille mat verschidde Produkter aus der Gemeng Kielen. Den 21 Juni war d'Scheckiwwerreechung fir de Chrëschtmoart. De President vun der Integratiounskommissioun, de Romain Kockelmann, huet d'Leit begréisst. Den Don ass un Île aux Clones an un d'ACHBL gaangen. Als Ofschloss huet d'Gemeng Kielen en Éierewäin offréiert. Den Nationalfeierdag gouf och dëst Joer erëm an der Gemeng Kiele gefeiert, dëst Kéier wor et zu Keespelt. Ugefaang mam Te Deum, dee vum Kaploun Jacques Bruns ofgehale gouf. den Te Deum fir eise Grand-Duc Henri. National Feierdeeg, dat sinn awer och Deeg, un deenen Natioune sech selwer feieren. Si feiere sech an hir Geschicht, hir Identitéit. Staatlech Jubiläen an national Feierdeeg sinn dorobber ugeluecht, d'Bekenntnis zum Staat an zu enger Natioun ze eenegen an ze festegen. No dem Te Deum goung et da weider mat der Nidderleeung vun der Gerb beim Monument aux Morts. Dono goung et mam Cortège vun der Kierch Richtung Musekssall. kuerze Stéck vun der Fanfare Kielen ass et weider gaange mat der Usprooch vum Här Buergermeeschter Félix Eischen. Mee ech mengen, op Nationalfeierdag sollt ee schonn e puer Gedanke lassginn, déi engem, déi engem awer och wichteg sinn an déi och wichteg sinn. Léif Matbierger, als éischt wëll ech de Veräiner apaart, deen hei vu Keespelt, mee och soss aus der Gemeng, e ganz grousse Merci soe fir hiren Apport zu dësem Fest. Merci och dem Kaploun Jacques Bruns fir den Te Deum. Ech wëll awer och de fréieren Äerzbëschof, den Här Frank, hei begréissen, deen ass och bei eis gestouss. Sidd alleguerte wëllkomm, léif Leit, sidd all wëllkomm hei zu Keespelt. Mir sinn, an dat mécht eis frou, alt erëm houfreg, eisen Nationalfeierdag kënnen ze feieren. Ech schwätzen aus guddem Grond vun houfreg, vun Houfert, well den Houfert kënnen ze hunn, éierlech houfreg op sech selwer ze sinn, dat ass net iwwerall op der Welt evident. Mir kënnen dat, an doriwwer sollte mer frou sinn an eiser Freed och Ausdrock ginn. Mir hunn Ursaach, eis kënnen ze freeën, och wann bei eis och net alles blénkeg ass an och wann de Grand-Duché den Ament an enger zimlech stabiller Situatioun ass, dat muss een esou soen, Si mer net alleng, mir sinn net terribel grouss an awer och terribel ofhängeg. Lëtzebuerg ass agebett an en Europa, wat den Ament u wéineg seng Identitéit sicht. Wouvunner ech awer iwwerzeegt sinn, dass et se fënnt, well et ganz einfach net anescht geet. Gott sei Dank hu sech nom 26. Mee, no den Europawahlen, an der Haaptsaach Leit an der politescher Verantwortung erëmfonnt, déi aus Parteie kommen, wou de géigesäitege Respekt an de Matenee priméieren. De gefaartene Rietsruck ass awer ausbliwwen, obschonn déi Gefor awer weider och an eiser direkter Noperschaft reell ass. Vive de Grand-Duc, vive eis groussherzoglech Famill, vive Lëtzebuerg, vive Europa a vive d'Gemeng Kielen! Merci. Och d'Désirée Nosbusch vu Keespelt war um Nationalfeierdag dobäi. D'Gemeng Kielen ass ganz houfreg, dass si de Präis Officier Ordre de Mérite an der Philharmonie vum Grand-Duc iwwerreecht kritt huet. Zum Schluss goufen trei a verdéngschtvoll Pompjeeën a Musikante mat enger Medail geéiert.